Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan, volvemos a darle cañita a los gameplays. En este caso os traigo una serie que vamos a empezar hoy, ¿vale? Sobre todo es apta para los más pequeños de la familia, ¿vale? Y ya podéis ver un pequeño adelanto que es la Patrulla Canina Grand Prix, ¿vale? Es como un Mario Kart, ¿vale? Por decirlo de alguna manera, pero con los componentes de la patrulla, ¿no? O sea, con Jace, con Sky, Marshall y compañía, ¿vale? Entonces, si os parece, vamos a darle a gameplay nuevo y vamos a hacer el modo aventura, ¿vale? Aquí, bueno, aquí tenéis skins, bueno, todo esto lo iréis consiguiendo a medida que vayamos superando pues las etapas y demás, ¿vale? Entonces, si os parece, aquí en configuración, ¿veis? Aquí tenéis los datos del mando, sonido, gráfico, bla bla bla. Bueno, aquí ya podéis ver que no tiene mucho misterio. O sea, tiene para acelerar, derrapar, mirar hacia atrás, girar el volante y bueno, acelerar y poco más, ¿vale? Entonces vamos a darle cañita si os parece. Jugarás con el personaje que has elegido durante toda la aventura hasta que acabe o abandones. Vale. O sea, básicamente que solo podemos seleccionar un personaje para que el modo historia no se repite. Aquí tenéis a Chase, Marshall. Este es el Ravel, creo que se llama. Sí. Este es el Rocky, que es el favorito de mi hijo, por cierto. Rocky. Zuma y Sky. Vale. Aquí tenemos 3 huecos, que estos son más personajes que iremos desbloqueando a medida que vayamos. Yo voy a seleccionar Sky porque ya he testeado un poquito el juego y la verdad que me gusta mucho su pasiva, por decirlo de alguna manera, que es cuando consigues X galletitas, pues puedes activar la pasiva, ¿vale? Entonces, si os parece, vamos a darle cañita. Completa la carrera en tercera aquí le vamos a dar, como tenéis el para modo fácil, normal, bueno, Empieza medio la carrera. y difícil. Vamos a darle en medio, que tampoco creo que sea muy complicado. Y si os parece, vamos a darle cañita, ¿vale, chicos? Buenos días a todos. Hoy es un día muy especial porque se celebra el Gran Premio de la Patrulla Canina en Bahía Aventura. Patrulla Canina, ¿lista para participar? ¿Lo habéis oído, chicos? Será súper divertido. Aceptamos la invitación, alcaldesa Woodway. ¡Patas a la obra! ¡Ay, es estupendo! Hasta mi chicaleta está nerviosa. Quien gane la carrera se llevará el premio de mejor piloto cachorro. ¡A la línea de meta! ¡Buena suerte! Muy atentos, gatitos. Gracias a mi plan, el Gran Premio de la Patrulla Canina será un fracaso. La alcaldesa quedará como la peor alcaldesa de todas. Y todos querrán venir a celebrar sus carreras a Ciudad Niebla. La carrera de hoy se celebrará en Bahía Aventura. ¡Vamos, chicaleta! ¡No queremos llegar tarde! Sí, seguro que la carrera será emocionante. ¡Ya veréis! ¡3, 2, 1... ¡ya! ¿Vienes a dar unas vueltas? ¿Qué es esto, patrulla? ¡Godiver! ¡A por ellos! ¡Propulsión! ¡Yupi!
hay 2 vueltas. ¡Allá va Sky! ¡Allá va Sky! ¡Seré el mejor alcalde del mundo! ¡Ganiver! ¡Yupi! ¡Allá voy! ¡Allá voy! ¡A volar se ha dicho! Queda una vuelta. ¡Allá va Sky! ¡Yo soy el mejor alcalde, alcaldesa Goodway! ¡Ganiver! ¡Allá voy! ¡Allá voy! ¡Allá voy! ¡Yupi! ¡Adelante, gatitos catastróficos! ¡Ha ganado! Así se hace. Has desbloqueado una carrera. Siguiente Que todos los pilotos se coloquen en la línea de salida. Este circuito es perfecto para una carrera emocionante. ¿Preparados, chicos? No hay carrera imposible para la patrulla canina.
Así se hace. Has desbloqueado una carrera. Siguiente carrera. ¿Ya habéis decidido cómo celebraréis la victoria? Ya te digo, tío. Será la mejor fiesta de la historia. Yo quiero ir a esa fiesta, pero solo cuando sea el mejor alcalde del mundo entero. ¡Preparaos, gatitos! ¡3, 2, 1, ¡ya! ¡Cuando quieras! ¡A volar se ha dicho! ¡Allá voy! ¡A volar se ha dicho! ¡Allá va Sky! ¿Qué os parece esto, patrulla? ¡Allá va Sky! ¡Propulsión! ¡Allá va Sky! Quedan 2 vueltas. ¡Allá voy! ¡Soy el mejor alcalde, alcaldesa! ¡A volar se ha dicho! ¡Allá voy! ¡Qué pena! ¡Allá va Sky! ¡Allá va Sky! ¡Yo soy el mejor alcalde! ¡Allá voy! ¡A volar se ha dicho! Queda una vuelta. ¡A volar se ha dicho! ¡Gadiver! ¡A volar se ha dicho! ¡Yupi! ¡A volar se ha dicho! ¡A volar se ha dicho! ¡A volar se ha dicho! Pues nada, gente, me desmuteo ya, que ahora sí podré hablar. Y bueno, básicamente lo vamos a dejar por hoy aquí, ¿vale? Yo creo que haciendo 3 carreras por gameplay puede estar bien, ¿no? Para que no se haga una serie muy larga. Y nada, como podéis ver, los componentes que nos faltan por desbloquear son Tracker, Everest y Rex, ¿vale? Que estos los iremos consiguiendo a medida que vayamos pasando las carreras, ¿vale? Ya lo iréis viendo. Y bueno, ya veis que cada perro tiene su pasiva, ¿vale? O su habilidad. En caso de Sky es la velocidad esta que se impulsa súper rápido. Y bueno, la verdad que para mí es la más completa en este juego. Y nada, gente, espero que os guste la nueva serie. Ya sabéis, os mando un abrazo enorme, un beso
gigante y nos vemos a la próxima, chicos. ¡Cuidaros!